Maria Rodziewiczówna Zgłuszy Rozdział pierwszy Noc Była wielka cisza, na niebie zapadło już słońce i powoli jedna po drugiej poczynały mrugać gwiazdy. Na ziemi ustała praca i nisko też mrugały ogniska chat. Długi był dzień majowy dla słońca, dla pola, dla człowieka. Teraz znój ziemi występował rosą, znój nieba gwiazdami, znój ludzki pieśnią spoczynku rzeka wieś przecinała i tylko ta woda nigdy niestrudzona bujała gadała żyła w toni jej wpadała łuna ognista chaty ostatniej i krwawą plamą się stała a z chaty pieśń wybiegała mącąc ciszę tam w izbie odpoczywało ludzi czworo. gospodarz w pół leżąc kopcił fajkę gospodyni obierała kartofle pod oknem parobek młody na skrzypkach wturował pieśń Śpiewała kobieta młoda, stojąc u ognia, z rękoma założonymi na tył głowy. Przegieła zalotnie zapatrzona w parobka. Nie dziewczyną już była. Włosy jej obcięte kryła jaskrawa chustka. Strój nosiła mężatek. Na piersi nie miała już paciorków. Młoda była i osobliwie przystojna. Czarnooka, smagława, słuszna i gibka, miała coś dzikiego w ruchach szalonego w oczach. Śpiewała już długo, wciąż w tej postawie bezczynnej, drą, drażniąc parobka zagadkowym uśmiechem, żarem spojrzeń i purpurą ust. Gdy ogień dogasał, gospodyni dorzuciła trochę smolnych szczap i w przechodzie głoskała piszczotliwy kobietę. Wreszcie parobek smyczek opuścił, śpiewająca umilkła. Zrobiło się nagle w chacie pusto i straszno. — Śpiewaj jeszcze, Doniu! — odezwała się stara. — Już reszta! — odparła, przeciągając się leniwie. — Ale reszta! — zaśmiał się parobek. — Jeszcze wesela nie śpiewałaś. — Wesela! — odparła, ramiona pogardliwie wznosząc. — I tobie już wesele odśpiewali i mnie. Spuściła głowę. Nagle postarzała ponura. — To co? — rzucił wyzywająco. — Śpiewali nam po... Po osobno. Zaśpiewajmy sobie razem. Oj, ty hultaju, śmiejąc się grubo, upominała matka. A do żonki ci nie pora. Oj, nie ucieknie, rzekł le lekceważąco. nu Marynka, śpiewaj. Zaśmiała się dziwnie, gorzko i swawolnie zarazem i odrzucając głowę, że aż się chustka osunęła na kark, zaczęła pieśń weselną, a nie wesołą wcale. Parobek wturował. Oj, nie było ci chodzić nad rzekę po wodę. Nie było ci czekać miesiąca wschodu, miesiąca chłodnego. Nie było słuchać słowiczka z zagaju, nie brać upominków, co chłopiec daje. Nie iść do niego, bo te upominki odwoli cię odwiodą. Ze wsi swej i chaty do, świer, do świekry zawiodą, do chleba cudzego. W tej chwili drzwi chaty... Rozwarły się szybko i rozległo się zwykłe powitanie: Pochwalony!. Nagle pieśni się urwała. Kobieta spojrzała na wchodzącego i cofnęła się o krok, zbladła. Parobek powstał i mimowolnie wziął za wiosło w kącie stojące. Stara z okrzykiem plasnęła rękoma. Tylko gospodarz nie okazał żadnego wrażenia. Ku przybyłemu głową skinął i odparł. Na wieki wieków! Gość wszedł. I drzwi zawarł. Młody, tęgi, barczysty, o twarzy spokojnej i smutnej, był ubrany z dworska, w surdut siwy z zielonymi wypustkami, czapkę z blachą leśnej straży i długie buty. Przez ramię miał torbę borsuczą i strzelbę, którą zaraz zdjął i w kącie postawił. Potem do młodej kobiety się zwrócił. — Dobry wieczór, Marynko — rzekł, usiłując się uśmiechnąć. — Dobry wieczór, Jakubie odparła obojętnie. I wam, mojcowie, dobry wieczór, i tobie, Macieju, cóż, spokojnie u was? Ano, jednakowo, odparł Stary. A u ciebie, synku? I u mnie jednakowo, odparł głową kiwając. Głodnyś może? Spytała Stara. Nie, zmęczyłem się, kawał drogi, spocznę trochę. Otarł rękawem pod z czoła. Dziwne to było zmęczenie, bo biały pył jak płótno, a wargi miał sinę. Usiadł na ławie i westchnął. Może ci wódki dać, zaśmiał się Maciej. Z oczu ci patrzy, jakbyś upiora spotkał. Gorsze są strachy niż upiory. Za wódkę dziękuję, odrzekłem się zaraz po weselu. Milczenie ciężkie zapanowało w izbie. Gość je przerwał w okno patrząc. noc to. Noc kochana, ni szumu, ni ruchu, a, cie, a ciepłość wskroś serce obejmuje. Będzie nam lubo wracać. Nie zanocujesz? zapytał stary. Ej, doma mi pilno. Służba nie dróżba. Godzinę zabawie do miesiąca wschodu. Wstał do młodej kobiety, się zbliżył. Usiadł obok niej na zydlu i za rękę ją ujął. Pieśni śpiewałaś, jakiem szedł. Rzekł miękko. Zaśpiewajże i mnie. Dała się głaskać i pie, pieścić obojętna, zdrętwiała, wpatrzona ponuro w czarną noc za oknem. One na nią oczy wzniósł proszące, łagodne, i długą chwilę się wpatrywał. Najpierw Maciej ku nim spoglądał. Zrazu trochę niespokojny, zawistny, potem pewny siebie, zuchwały. Zapalił fajkę i uśmiechając się szyderczo, śpiewać począł. U marynki chata tuż przy moście. Przyjechało trzech chłopaków w goście. Jeden mówi, ja ma lubię. Drugi mówi, ja ją gwałtem wezmę. Trzeci mówi, a jaż ją poślubię. Oj, ten tylko do ślubu ze mną stanie. Kto mi trójziele dostanie. Składny pieśń umiesz, Macieju, przerwał Jakub. Słuchać ciebie, lubo. Odchylił się od kobiety. Jakby zmrożony jej obojętnością, na rękach głowę wsparł. I zdawał się drzemać. A Maciej, wciąż uśmiechnięty, dalej ciągnął. Jedzie chłopak za morza z trójdzielem, A marynka z kościoła z weselem. Zakraj, dziesz, mu spoczno, panie muzykancie, Zagraj marynce z kościołem do tańca. Zaszumiała smutno zielona dąbrowa, Odleciała z karku marynki głowa. Tak jest tobie, wodnico wesele. Nie posyłaj, że ty chłopaka po ziele. Tak i jest. Ozwał się nagle Jakub, stając i prostując się. Żonka mi pieśni śpiewać nie chciała, tobie za twoją dziękuję. W mojej chacie nigdy śpiewania nie słychać, więc to mi nie lada gody. U mnie wieczornica cicha, stara matka stęka, taj świercz w kącie za skrzypka, a wokół drzewa baz wiodą. Zaśmiał się, pas na sobie poprawił, włosy z czoła odrzucił i za strzelbę wziął. Komu w drogę temu czas? Zbieraj się, Marynka. Rzekł fajkę, nabijając tytoniem. Zanocowałbyś, raz jeszcze wtrąciła Stara. Nie, w noc taką płynąć dobrze. Drogi szmat, ranek wczesny, czas do domu. Młoda kobieta powstała automatycznie, bez protestu jawnego, zaciętym jednak uporem w oczach. Milcząc, poczęła się do drogi ogarniać, szmaty zbierać. Matka jej pomagała drżącymi dłońmi. Maciej dobranoc rzekł i wyszedł. Jakub w ogień patrząc, czekał cierpliwie. Słuchaj, synku, odezwał się stary. Ty rozumny człowiek, nie każ jej srogo, wiadomo, głupia. Stara za rękę go ujęła. Jakubku, pożałuj nie bij, opamięta się. Prosiła, wznosząc ku niemu blade oczy. On się po chacie obejrzał. Kobieta stała już do drogi gotowa, z płachtą szmat na ręku. Przyglądała mu się wie, więcej ciekawie niż z bojaźnią. Daj, poniosę, rzekł krótko. Potem starym się skłonił i czapkę nasunął na oczy. Pochwalony na wieki wieków, szczęśliwej wam drogi. Zostańcie zdrowi. Drzwi skrzypnęły i ucichło wszędy Ścieżką ku rzece szło tych dwoje, nic do siebie nie mówiąc. Kobieta przodem, mężczyzna za nią. Nów księżyca czynił z nich czworo. Cienie szły także i zdawały się tych ludzi eskortą duchową, szepczącą coś do ucha. Na ścieżce spotkalki spotkali kilka dziewek z wiadrami pełnymi. Pozdrawiono się w przechodzie, ale skoro się minęli, rozległy się chichoty i szepty. Widzicie, głupi Jakub, porządkę znowu przyjechał! Ale cygańską krew chce oswoić. Ha, ha, ha! Człowiek, słysząc te szepty, spuścił głowę, poczerwieniał ze wstydu, pośmiewiskiem był, nie rzekł jednak słowa. Zeszli łąką do rzeki, która z cichym szelestem muskała łódź na brzegu, na brzeg wypchniętą, pełną suchego szuwaru. Na posłanie to rzuciła się marynka i ułożyła, jak do snu. Jakub manatki jej podał, czółno na wodę spuścił, i stanąwszy w końcu jednym wiosłem, i sterował, i pędził zarazem. Od razu odskoczyli na drugi brzeg, w cień niskich krzaków. Ich po chwili wzrocie stracili z oczu wioskę. Byli sami, zupełnie sami w tej nocy majowej. Strażnik zdjął strzelbę, torbę i surdut. Ciepłość owa, którą wspominał, że wskroś za serce bierze, ogarnęła go. Księżyc oświecał go w pełni przez rzekę ścieląc szlak srebrny, w którym on ciągle łódkę utrzymywał. Smutnymi oczyma zapatrzony w dal. Wilgotny, surowy zapach wznosił się stoni. Niekiedy trącona wiosłem mięta rzeczna rzuciła smugę woni ostrej. Na rzece srebrno błękitnej, jak gwiazdy białe, połyskiwały grzybienie w rozkwicie. I szare sitowia były jak chmurki małej na gładkiej, żywej tafli. Po gajach nabrzeżnych głuszyły siebie wzajem słowiki, po łąkach błyskały ognie błędne, wznosiły się białe opary, a nigdzie śladu nie było człowieka. Jakub wiosłował bez szelestu, jakby ciszy tracąc nie chciał ni płoszyć. Snuła Snuła łódź, jak widziadło, ledwie ślad chwilowo ryjąc. Niepostrzeżenie ubiegała droga. Kobieta leżała w cieniu, udawała sen. Nagle chłop głos podniósł pieszczotliwy, proszący, cichy: Marynko, posłuchasz ty mnie? Mów, odparła głucho, wzruszając ramionami. Powiedz, co ja tobie zawinił. Nic, nie lubię ciebie, burknęła. To tak, stara matka prawdę mówiła. Weź, powiada psasłego i pieść go i karm. Pokocha ciebie, weź, powiada szulaka z gniazda i choduj i pilnuj. Przystanie do ciebie. Ale człowieka nie bierz i nie chołub, bo to ni pies, ni szulak. Ukąsi ciebie, zadziobie albo ucieknie. Prawdę rzekła, nie było mnie brać, burknęła. Popatrzył na nią zdumiony. Jaż Ciebie gwałtem nie brał, zapomniałaś? Na kupalne og ognie temu dwa lata, na onej polanie my się zeszli w czarnym lesie. Palili chłopcy ognie, dziewczęta pieśni stare śpiewały. Najwyżej ja przez żar skakał, najpiękniej ty śpiewała. Marynko, i co ja tobie za złe uczynił? Że się rozmiłował i skąd ja wiedzieć mógł, że ty mnie lubić nie będziesz dłużej niż przez oną noc? Bo ty mnie wtedy lubiła, niebogo. Podowymi czarnymi dębami my świtania doczekali, za ręce się trzymając, staj pieszcząc. Zapomniała ty? Zapomniał ja. Oj, na wieki! I co ja tobie za krzywdę uczynił? Zaszedł do ojców raz, drugi ty witała mile. Miłowali cię inni, wielu, dla swawoli, dla śmiechu, życia. Żaden dać nie chciał, ja dał. Ot i cała wina moja. Podniecony uderzył wiosłem po fali. Kilka ryb spłoszonych, plusnęło, słowiki na sekundę ucichły, łódka się zachybotała. Cisza nocna działała na chłopa, stłumionym głosem ciągnął dalej, powolnie niżąc wspomnienia. Zaszedł do ojców, taj nad tą rzekę ciebie spotkał, na tym ługu gorące słowa gadał. Ptaszynko, łabędzico, co, przyjdź do mojej chaty na panowanie, na królowanie, na miłowanie. Za dolem ciebie wezmę, za bogactwo jak oczu, jak duszy pilnować będę, doglądać. Mnie nic, że ludzie od ciebie ostrzegają. Mnie nic, co złe języki plotą. Wierzę ja Tobie. Życie dam, by ci dobrze było. Ty słuchała gadaniom mojej piersi, dawała usta całować, aż mi zupełnie rozum zabrałaś, związałaś duszę. Gdym się ojcom z prośbą o ciebie do nóg pokłonił. Ty zapłakałaś, jak z dobra się płaczę, ty mi rada byłaś. Oj, nocy ciepła, oj, nocy kochana. Nocka widziała mnie w miłowaniu wracającego, widziała w pragnieniu, w niespokoju, w sławie i uciesze. Sam ja często wracał w takie pory, gdy złe w powodach chodzi, duży i mami, i w takie, że fala razem ze mną kryniosła i śmierć, a nigdy się nie lękał, zatraty mi ni strachu. Taki się duży czuł i taki spokojny przez ciebie. Moja doloty, moja mocy, oj, taki ja teraz ostał. Wszystkiego dobra pół roku było. Na ślubie z, z tobą stanął i sobie do chaty od, nocką taką samą lubą ciebie przywiózł na dostatek największy. Czy ty i tego nie pamięta, zwodnico? Miły Boże, żebym ja człowieka życia pozbawił, a potem sierotom jego taki dobry był. Jak tobie przez ten rok, to bym usierot ten krew Ojcu, a Bogu duszę osłu, odsłużył, żebym ja kata tak umiłował, kadby by mnie oszczędzał. A ty rękę moją gryzła, ty oczy moje wyłupiłaś, serce za próg wymiotłaś, a duszę jak szmatem skręciłaś. O, tyle. Matczyna prawda. Nie zagabuj człowieka do lubienia, nie człowiecza to moc. Porzuciła ty mnie, uciekła. Ja wtedy po ziemi się tarzał, piasek gryzł, nie było we mnie żyły ni kości co by śmiertelnie nie bolała. Łzami krew szła, obłęd głowę rozbierał na kawałki, jak cieśla popsuty budynek. Mój Boże, po jedynaku tak matka nie płacze, jak ja po Tobie. Przybiła tym mnie wtedy śmiertelnie, ale m się pociechy jeszcze myślą, czepiał, opamięta się, pożałuje swego własnego. I pojechałem po Ciebie, przez wstyd, przez śmiech, przez drwiny, i zabrałem sobie znowu. Tak mi wtedy nocka raiła, nocka luba. Słuchał ja jej cichości płynąc po ciebie i tak mi gadała do otuchy. Cierpliwy bądź, cichy bądź. Dobrocią ją wiąż do siebie. A jakieś wróciła, do pracy cię jeno łagodnie naganiałem, myśląc, że złe cię myśli odlecą. Nie tknąłem ciebie, nie musiłem. I no zawsze. Marynko serdeńko, marynko kwiatku, a ty, mi za to, drogi, drugi raz uciekłaś. Matka mówiła, porzuć. — Nie mogłem. Ludzie radzili bi. Nie chciałem. — Trzeba było bić! — krótko rzuciła kobieta. — Trzeba było zabić, koniec zrobić! Jakub na nią popatrzał sekundę, oczyma pełnymi zgrozy i oburzenia, potem je odwrócił i długo milczał. — Żebym ja między ludźmi wielu rósł, umiałbym to może — zaczął smutno. — Ale mnie las hodował. Na zwierza patrzyłem i nigdy nie widział — by w gnieździe czy w barłoku samiec samkę zabijał czy krzywdził, Siłę swą szanował i ja na słabą nie miał. A nocka inaczej gadała. Użaliłem się nad Tobą zdurzoną. Pojechałem znowu bez złego słowa, i na powrót sobie wziąłem. Ale już ja nieżywy został, bez nijakiej otuchy ni wiary. Dobra myśl nie powstała mi w głowie, śmiechu, zapomniały usta. A przez oczy moje świat jest jakiś szary mętny jakby jesień nigdy z nieba i ziemi nie schodziła Aha i ja wtedy postanowił koniec zrobić zapewne już miałem że ciebie od macieja nie wykupię ni prośbą ni groźbą ni łaską ni krwią i bojować ze złą dolą przestałem takie sądzenie on tobie milszy ten co od ciebie do żonki wraca ten, co ciebie brać nie zechciał, i nos fawolił, i pieśni śpiewał. Ten, co takich jak ty ma wiele, na każdy dzień nową, a z każdej przed żoną się naśmiewa. Ale on tobie najlepszy, miłujesz go, jako ja ciebie. Co robić? Nauczył się ja to myślenie puty sobie powtarzać, aż mi het duszę docna rozjadło, aż zmógł gorycze i wstyd i żal już zupełnie jakby zamarł z bólu. Trzeba koniec zrobić, tak, już czas. Jednego z nas na świecie za wiele. Myślał ja siebie zabić. To i tak ty do Macieja nie dojdziesz przez żonę jego. Myślał jemu śmierć zrobić, ale to głupia dumka była. Precz ją odegnał. A o tobie i pomyśleć nie mógł. Nie, nie. Zima wtedy stała na ziemi i ty w chacie u mnie byłaś. Z miłowania swego ja się wyplątać nie mógł. Duszę ubił, ból ubił, a to ched żyło, żyło. Aż wiosna przyszła. Ty płakałaś po kątach, oczy miałaś błędne, wyschłaś z jakiejś troski. Co dzień zboru niespokojniejszy wracał. Czy cię zastanę jeszcze? Aż kra, gdy zbiegła jednego wieczora, patrzę, nie ma ciebie. Ty sama na siebie sąd zrobiła. Jaki sąd? spytała kobieta i nagle pobladła, podnosząc nań oczy. Stał przed nią w pełni księżyca, zapatrzony ponad jej głowę nad wodą ruchliwą. Wiatrak nieruchomy zaczerw zaczerniał jak widmo on nagle przy nim zawrócił w prawo w czarne przejście to nie nasza droga zawołała powstając nie nasza ale twoja odparł będzie stąd tobie bliżej do twego maćka zapłynąć kobieta poruszyła się i zaczęła bacznie na brzegi patrzeć wybierała miejsce do skoku i ucieczki jakub może to zrozumiał bo się uśmiechnął w pół pogardliwie w pół smutnie ale tak, Marynku, uciekniesz od dobrego, co ciebie miłował. Dojedziesz do kochanka, co tobą się zabawia, nie uciekniesz jednak od kary. Nie dojedziesz do swojej w starości śmierci. Ej, dogoni ciebie sąd, dogoni! Mówił powoli, spokojnie, z pewnością swego zamiaru. Z obu stron torfiasty był brzeg, bezdeń, trzęsawisko, środkiem topiel. Księżyc bokiem teraz szedł przy nich i jeszcze większa zaległa cisza bo na dzikim błocie ptactwo nawet nie grało, gdzie niegdzie jak skierki na torfie błyskały świętojańskie robaczki i tylko w tej ciszy odzywały się, nie wiadomo skąd stoni, czy z powietrza i dali płaskiej, jakieś zduszone westchnienia, trwożone szepty, głuche jęki, szmery raczej dla duszy niż dla zmysłów uchwytne. Czasami białawy kłąb mgły nocnej Tworzył nad wodą Gromadę fantastycznych postaci Które rozbiegały się przed łodzią Chroniły po zakątach I z tyłu wysuwały się znowu na środek Goniąc tych dwoje po fali Jak duchy złośliwe mary topielców Kobietę lęk straszny I groza objęła Czuła, że jakieś złe nieuniknione Idzie ku niej Że to ono szepce i jęczy I chychocze w ciszy Drżała, zamykając oczy Kuląc się do dna łodzi, Jakub zdawał się też słuchać i rozumieć. Twarz jego twardniała z chwilą każdą, a pot na skronie wybiegał. Jeszcze resztę tego kochania wielkiego mordował w sobie, jeszcze w duszy słyszał prośbę o litość, ale już mu nocka i cisza źle radziły, już tężał w postanowieniu. Z wyższego kanału wbiegła łódka na przestrzeń szerszą, bardzo czarną, nagą. Grzybienie tu nie rosły na głębinie, drobne wiry bulgotały, jak żmije się kręcąc, rzucając białą pianę. Znowu człowiek głos podniósł, zgłuszony: Zawiązała ty mnie świat, a ja tobie. Ni ty mnie będziesz ni nikomu. Po co ty na świecie? Trzeba skończyć. Trzeba mnie ciebie stracić, a tobie się uspokoić. Tak sądzono. Będę ja bez ciebie jak ciało bez duszy, i ty beze mnie tak samo. Dziś ja ostatni raz po ciebie popłynął. Teraz tobie wolę dam. Rzeka do twojej wioski płynie. Wrócisz pod maćkową chatę. Wolno tobie będzie jego pieścić i całować. Wolno w noc mu pod okienkiem śpiewać. Już ja mu ciebie teraz oddam. Położył wiosło. Zanadrze sięgnął. Dobył chustkę na końcach krasno haftowaną długą. Tylko żeś mi żoną być ślubowała. W małżeńskim zawoju cię odprawię na owe gody. Łódka zakręciła się w wirze, prawie na miejscu stała. Jakub, krzyknęła kobieta, daj mi żyć. A ty byś, a tyś mi dała? Rzekł, postępując ku niej. Rozbójniku, zwierz, puść, ratujcie. Głos zadwił się. Jakub jedną ręką obezwładnił ją, drugą chustę około głowy i twarz okręcił mocno i ściskając przy gardle. Szamotała się słabo pod jego siłą niedźwiedzią. Na rękach ją uniósł, sekundę się zawahał i cisnął owym wirom na żer. Zakotłowała się woda, porywając ją jak swoją, jakby pastwiąc się, wyrzuciła raz i drugi na wierzch. Urągliwa w swej mocy wobec jej ostatnich rozpaczliwych odruchów. Biały zawój błysnął. Potem ręce tylko. Potem już nic, tylko znowu wiry się kręciły z gadzinowym sykiem i coraz dalej szerokie koła rozbijały się po toni. Jakub pod zimny rękawem otarł, wiosło podniósł i z powrotem wąskie przejście zawrócił. Znowu wielka cisza wróciła na okół Srebrny miesiąc z boku mu towarzyszył, a owe mgły biegły za nim, jakby się łódki czepiały, jakby się na nią wprosić chciały. Wiatrak rozkrzyżowany, dziwaczny w tej pustce, drogę mu zabiegł, jak drogowskaz fatalny, i znowu czółno wbiegło na srebrną drogę księżyca. O połowę lżejsze było i prąd wioślarzowi pomagał. Jeszcze rozkoszniej, przez bliskim już świtem zawodziły słowiki po gąszczach. I nagle człowiek na dno łodzi padł, zajęczał, zawył, zaszlochał dziką rozpaczą. Łódkę prąd wepchnął zatoczkę, podłozy obwisłe i w cieniu przepadła. I wciąż jęk człowieczy roztrajał ciszę nocy, pieśni słowicze, łagodne tchnienie przyrody. Na wschodzie niebiosa bladły. W pół roku potem, gdy wicher jesienny szalał, a deszcz zimny bił o szyby, Jakub żegnał się z matką w czarnej izbie więziennej. On na zydlu siedział, już do jutrzejszej dalekiej drogi gotowy ze społeczeństwa zdrowego na zawsze wykreślony ten sam spokojny smutny z głową pochyloną na piersi z bezczynnie odrzuconymi ramiony ona przed nim siedziała na ziemi a między nimi leżał worek jego aresztancki który mu poszyła i wyładowała na drogę sama też do drogi gotową była dwie sakwy na chleb miała przez plecy w ręku kij żebraczy i tak siedząc naprzeciw siebie milczeli Najmniejszego nie zdradzając żalu czy protestu, tylko oczy stare, wypłakanej, świadczyły, że cierpiała całą miarą boleści, aż skrzepła. Oboje z dawna przygotowani byli na złą dole: ona na poniewierkę niedołężnej starości, on na karę ludzką. Więc i mówić nie mieli o czym. On niepi, niepiśmienny wieści nie przyśle, jej żebraczki żadna wieść nie znajdzie. Jakoby umarli byli. Długo się nie odzywali, aż wreszcie stara spytała: Już tobie lżej teraz, synku? Czemu zagadnął, że już ona ciebie nie męczy? Nie potrząsnął głową: Z duszy ja jej nie wyrzucił, zostanie do śmierci. Dlatego ja ją ze świata sprowadził, żeby sprawiedliwość była, nie żeby sobie dobrze uczynił. Jej krótka męka, a mnie długa, oj, matko, i na moment ona od mojej duszy nie odstawała. Podniosę ja ją z sobą. Poniosę. Bodajże ją złe za to skręciło bodajby. Poczęła przeklinać z jękiem. Cyt! Groźnie przerwał syn. Ty jej nie wspominaj. Nie klnij. Ja ją ze świata zrzucił. Teraz do niej nikomu, nikomu. Już jej dla nas nie ma. Nie tykajcie. Co moje to moje. Idź ty już, matko, idź. Noc zachodzi i rozstać się trzeba. Wstał i twardą jej rękę pocałował. Dziękuję Tobie za hodowanie i za pożałowanie, dodał krucho, i za oprawę na drogę. Już mniej więcej nic nie trzeba. Idź, matko. Stara podniosła się ze stęsknieniem. Łzy jej po zmarszczkach oblicza biegły bez głosu. Drżącymi dłoni po twarzy mu powiodła i do posłuszeństwa temu swemu opiekunowi przez całe życie nawykła, ku drzwiom poszła. Matko zawołał, pamiętajcie, nie klnijcie jej. Już jej dla was nie ma, umarły, niech leży cichy, ona swoje odcierpiała. Powiedzcie, że jej nie zaczepicie. Twoja wola, synku, odparła przez łzy. Przy progu obejrzała się na nie raz jeszcze. Pochwalony, pożegnała go tradycyjnym słowem. Na wieki wieków, odparł, pochylając głowę.